Enkai enashe, etamayiana Enkai pooki Enkai naa ashe oleng. Kaya nijoki naaji enkaji enkitati tenebo naake oselenken. Ore sininche iselenken naa kajoki naake pee iendelea ake sininche aaku very hardworking, neramat irmareita lenye, nisupport irpayiani lenye. Ore sii nena kulie neton meema, niendelea naake naa aaku very ambitious aing'uraki ate isiaitin nepuo sukuul. Kelelek ng'ole enkibung'ata neisulaki naake tena rishata e campaign naa elelek ng'ole osenetai netii campaign kebaa ng'ole teeyie ashu kea ng'ole ikununo teeyie? How was it to you? Kegol naleng amu ore naa toi ore itii ang ning'or nidolta naa ajo etanaure ele tung'ani oleng egira amanaa aman iwuejitin pookin niyiolo ajo oltung'ani onyorr olosho lenye niyiolo ajo oltung'ani sii oota bidii neeku inteki ake ajo ketadua sa kulo tung'anak amaa sa kulo maasai lena murua ashu kulo tung'anak pookin le Narok County ketadua ajo oltung'ani ele onyorr iltung'anak lenyenak neeku eton ake tinewueji neomon Enkai ajo kelo Amaa apa elotu ang kelo naa apa nelikino nchere ajo ebaiki neme campaign arashu kelo naa apa neitasheki campaign tenkaji amu iyiolo ajo keirowua. Practice esiai e campaign.